Ja millele me veel mõtleme suvekodus? Terrass mõistagi. Kas suudate ette kujutada lausa sellist imelist lahendust astmete, terrassi ja piirdeja ja näol oma kodus, kui ütlen juurde, et asi on taastoodetud toiduainete plastikust? No sellises kohas eluaegselt kestev ja mis peamine ja veelgi uskumatum ei ole ka libe. Ei märjas, ei kuivas. Need, kel raske uskuda, vaadake meid järgmisel nädalal, kui räägime sellest lähemalt Eesti innovaatilisema tootjaga Plastrex.